chini Tiprasa dofani khorosa athukri te chini Tiprasan bisingo omono Puila chini han ingre chini dofan ingre Mr. International taklai bo Indian ingre Mr. International bo represent khaina thangi tongo November talo ngai jeng bono tini edition Bwkhaktwi te ani Bwkhaktwi jeng tini bono Lamsok ka tai bwskango bini o program success na bagai jeng bini bagai jeng logyo tongo tai jeng suryo tai edition Bwkhaktwi bo bono jeng je chukti jeng bono sumanai bini bwskango success na bagai tai chini bini o success na thadani jeng joto Tiprasa lukrok jeng bini bai break haine chini takok Adong Jamatia bagai omra ang sanai je bini je bwskang je once more no fulfilling thung te bini mumbai chini dofani mungtebo kucho kasatung te bini career hamtung abo ani suri mungtongnai jeng TTAADC Bwkhaktwi bo suri mungtongnai hambai